dan teman-teman. Perkenalkan, saya Intan, perwakilan dari SGD 3. Kali ini akan melakukan wawancara cut index pada lansia. Adapun yang perlu dipersiapkan pada tahap prainteraksi yaitu yang pertama, kaji kebutuhan lansia terhadap pengkajian cut index, kemudian yang kedua yaitu suasana dan lingkungan yang mendukung dan kondusif dilakukannya wawancara, dan yang ketiga mempersiapkan alat seperti kertas, pulpen, dan form pengkajian. Sekian. Swastiastu, Kakek. Swastiastu. Nggih. Sira raga nggih? Perkenalkan, tiang perawat Intan nika. Kakek sira wastane nggih? Tiang Gusti Made Cakri. Nggih, Kakek Gusti Made Cakri. Sira tiang dados panggil nggih, Kek? Tiang dados panggil ane Jero Mangku. Oh, nggih, Jero Mangku nggih. Ampura niki Jero Mangku, mangkin sampun kuda yusanya nggih? Mangkin niki titiang mayuswa sampun 77 tahun. Nggih, 77 tahun nggih, sampun lingsir nggih. Nggih. Nggih, Jero Mangku di usia sane 77 tahun puniki, punapi nika mangkin wenten keluhan, punapi kondisinya? Mangkinan niki astungkara titiang sehat-sehat manten. Nggih, astungkara sehat manten nggih. Nggih, mangkin Jero Mangku tujuan tiang mriki, tiang jagi nglaksanayang wawancara nika untuk mengetahui kemampuan Jero Mangku dalam melaksanakan kegiatan sehari-hari untuk memenuhi kebutuhannya. Cara misalkan nika makan, mandi, berpakaian, ke toilet, ngeten, berpindah, ngeten. Napi Jero Mangku mrasidayang sendiri, napi dibantu keluarga, ngeten. Nanti tiang berikan nika beberapa pertanyaan sareng Jero Mangku. Jero Mangku tinggal menjawab manten sesuai dengan kondisi Jero Mangku, ngeten. Kira-kira 15 menit manten nika Jero Mangku. Punapi nika rasanya? Paham sane tiang bicarakan nika? Inggih, durus sampun, ya, indik nika takenan ring titiang, titiang siap menjawab. Berarti sampun siap nggih, sedurunge wenten nika sane ingin ditanyakan? Wenten, wenten. Wenten nggih. Ampun kenten tiang mulai manten nggih untuk wawancaranya nggih. Nggih, durus. Jero Mangku, yening Jero Mangku kayun ngajeng nika, Jero Mangku mrasidayang ke dapur sendiri, napi dibantu untuk ngambil ajengan nika sareng keluarga? Mangkinane durung titiang anu ngrereh pembantu, prasida titiang dewek jaga ngrereh ajengan, ngajeng ngambil, biasa tiang nyidang. Nggih. Prasida praragan nggih. Inggih. Berapa kali nika ngajeng seharinya Jero Mangku? Oh, mangkinane tiga kali gitu. Tiga kali. Nggih, sampun habis makanannya nika sepiring nika napi masisa biasanya? Ya nika kan bisa diatur. Ambil sekedik, malih kirangan, malih kedik, dan panten maura gitu. Maura nggih. Nggih. Berarti habis nika sekali makan nika nggih. Nggih. Napi manten lauknya biasanya Jero Mangku? Wenten sayur, wenten ikan, wenten. Wenten sayur, ikan, yening daging ten nika konsumsi? Oh iya, nika sampun suwe ten ngajeng daging. Sampun suwe. Punapi nika Jero Mangku? Nah, nika wenten kendala nika. Wenten kendala. Oke, Jero Mangku, yening Jero Mangku kayun nika buang air besar sareng buang air kecil, mrasidayang nika sendiri napi dibantu? Ya, mangkinane prasida antuk titiang newek mrika ke kamar mandi, jawat mencuci, napi ja nika prasida titiang kantun titiang nyidang. Nggih, sendiri nggih. Yening sampun kebelet nika, misalkan nika kayun buang air besar sareng buang air kecil, mrasidayang nahan nika kanti ke kamar mandi, napi ja enggalan beser gitu? Mangkinane prasida titiang durung nenanin sungkan sapunika, kinten astungkara titiang kantun sehat-sehat. Nggih, astungkara. Nggih, napi wenten kesulitan nika yening buang air besar sareng buang air kecilnya wenten keluhan? Nenten, nenten. Nenten, nggih. Mangkin biasa-biasa. Biasa nggih. Nggih, Jero Mangku, yening Jero Mangku kayun sehari-hari nika napi dibantu keluarga? Ya nika titiang prasida padidi nyaluk baju, makampuh sapi dan nika padidi banten. Nggih, padidi mrasidayang nggih. Nggih. Yéning menggunakan sareng melepaskan juga sendiri nggih? Nggih, nika ampun. Oh, kan naenin, durung dan naenin ngrereh pembantu. Oke, nggih. Yéning jero mangku nganggén baju sané misi kancing nika mrasidayang ngancingin sendiri napi dibantu nika biasanya jero mangku? Ya nika nak sampun biasa titiang padidi-padidi ten wénten pakeluhan napi. Oke, wénten. Berarti semua nika bisa sendiri nggih? Nggih. Ya, jero mangku, yéning jero mangku kayun ke toilet, nika biasanya dituntun sareng anggota keluarga napi mrasidayang ke toilet sendiri nika? Kemungkinan durung dan naenin titiang prasida untuk padidi manten. Padidi manten nggih, praragan. Nggih. Jauh nika toiletnya? Ya, uli di tempat tidur niki sementara wénten 15 meter jauh. 15 meter nggih. Ya, itu tios niki yang toilet di kampung itu tios niki. Nggih, jauh, lumayan jauh nggih. Nggih. Nggih, berarti jero mangku masih termasuk kuat nggih. Astungkara, berjalan jauh nika nggih. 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 Jero mangku, yéning jero mangku juga ingin berpindah dari satu tempat ke tempat lain, misalkan jero mangku dari tempat tidur ingin bangun untuk duduk atau dari duduk ingin pergi ke depan pintu, gitu. Mrasidayang praragan napi harus dituntun, dibangunkan sareng anggota keluarga lain? Oh, mangkinana prasida untuk titiang padidi matangi, jawat ngrereh wédang ke dapur, prasida padidi kantun. Prasida kantun nggih. Nggih. Yéning antuk mandi nika jero mangku mrasidayang sendiri mandi napi dibantu? Mangkinana nyidang titiang kantun, titiang anu masiram padidi. Masiram sendiri nggih. Manting padidi ngéten. Sendiri nggih. Masih nika mampu menjangkau bagian tubuh sané jauh seperti punggung kénten, membersihkan punggung saat mandi, saat masiram nika jero mangku? Prasida untuk titiang ngurut punduh napi jani ten wénten pun keluhan napi. Ten wénten keluhan. Nggih jero mangku, kénten manten nika wawancaranya, pertanyaannya sekian. Dari yang saya tanyakan tadi sudah bagus nggih, jero mangku sampun mampu untuk menjawab pertanyaan tiang dengan baik, suksma nika. Jadi dapat tiang simpulkan dari hasil wawancara tadi, jero mangku masih dalam kategori cup index A nika. Nah, artinipun jero mangku masih termasuk lansia sané mandiri nika untuk melakukan kebutuhan sehari-hari seperti makan tadi, mrasidayang padidi jero mangku, berpakaian mrasidayang padidi, sampun kénten ke toilet, mandi, berpindah. Nah, nika sampun prasida praragan nika jero mangku nggih. Nggih. Nggih, mangkin punapi nika perasaannya jero mangku setelah tiang wawancarai? Seneng titiang manggihin Gék niki rauh mriki anu tiang kénten. Nggih. Nggih, seneng nggih. Nggih, suksma jero mangku juga sampun meluangkan waktunya nggih untuk tiang wawancara. Sampun becik niki jero mangku. Nggih. Ampura nika yéning wénten tiang kaiwangan antuk wawancara puniki, baik dari tiang ucapan tiang, napi tingkah laku tiang, kénten. Dumugi jero mangku setata séhat, rahayu, setata mrasidayang ngamargiang swadarma nika nggih. Iya, astungkara. Iya, astungkara. Nggih, sebelum tiang akhiri, jero mangku wénten sané ingin ditanyakan malih? Ya nika, nénten titiang. Sampun Gék nika ten wénten malih takén, suksma manten niki. Nggih. Nggih, suksma manten jero mangku antuk galah mangkin, yéning kénten tiang lantur mapamit nika, suksma nggih, tiang tutup antuk parama santi. Nggih. Om Santi, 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 Om. Baik, saya sudah selesai untuk melakukan pengkajian cup index. Adapun hal yang perlu didokumentasikan yaitu yang pertama, nama perawat yang mengkaji, kemudian yang kedua nama pasien, kemudian yang ketiga hari, waktu, tanggal, dan tempat dilakukannya pengkajian, kemudian yang keempat hasil pengkajian, di mana hasil pengkajian tadi yaitu lansia masih dalam kategori cup index A, yang mana lansia masih mampu mandiri dalam memenuhi kebutuhannya sehari-hari. Dan yang terakhir yang perlu didokumentasikan yaitu respon pasien, yang mana respon dari lansia tadi, lansia sangat antusias dalam melakukan wawancara ini dan juga sudah baik dalam menjawab pertanyaan, serta lansia merasa senang dapat diwawancarai. Mungkin sekian yang dapat saya sampaikan. Terima kasih.